Ngarepin pikobet macet ring Bali, silih tunggil pangupaya ipun wantah antuk nangiang kawéntenan angkutan massal. Yéning sarana transportasi sayan becik, majanten ngicén ayah-ayahan sané becik majeng krama, saha kawéntenan angkutan massal katureksain taler muatang subsidi. Akademisi bidang transportasi Cokorde Putra Wirasutama maosang, pikobet transportasi wiadin macet sané sayan kaon majanten muatang uratian sané sumeken. Pikobet puniki muatang pamargi holistik saha komprehensif. Pangrencana sané terintegrasi patut kapikayunin. Pamargi sané kabuatang wantah pamargi sané prasida ngicén pawesana becik kantos ring kapungkur wekas. Manut dosén Fakultas Teknik Unmas puniki, sané pinih mabuat wantah kawéntenan angkutan massal sané ring kala mangkin kirang kauratiang krama. Manutnyané kawéntenan angkutan massal taler muatang subsidi. Jadi memang harus disubsidi. Jangan menyerah baru 1 tahun, 2 tahun, ndak kuat mensubsidi. Ya, karena pada saat kita mau menggerakkan angkutan massal itu artinya angkutan massalnya harus dibuat senyaman mungkin supaya orang mau beralih. Itu di satu sisi, di sisi yang lain kendaraan pribadi harus dibuat setidak nyaman mungkin supaya orang mau beralih ke kendaraan umum. Setidak nyaman mungkin itu bukan berarti mobilnya rusak atau AC-nya rusak atau apa. Bukan, dari sisi kebijakan, misalnya pajaknya ditingkatkan, pajak kendaraan bermotornya ditingkatkan, kemudian orang mencari SIM harus melalui tes-tes yang ketat. Ya, jadi cara-cara semacam itu sebenarnya tujuan akhirnya adalah menekan penggunaan kendaraan pribadi. Nah, di satu sisi, di sisi lain diperbaiki angkutan massalnya sehingga orang mau nanti beralih karena dia merasa akan berat nanti pakai kendaraan pribadi, dia akan beralih ke kendaraan umum. Dané ngwewehin pikobet transportasi puniki taler muatang prakanti sané becik pantaraning kabupatén kota sareng pemerintah provinsi. Pangrencana-pangrencana sakadi makarya jalan shortcut wiadin jalan tol majanten patut kapidabdabin becik saha nénten amung wecana kémanten. Gargita Bali TV.